contigo, Padre. ¿Quién más iba a ir a la cruz del Calvario por nosotros? ¿Quién más iba a dar su vida por mí, por un vil pecador? Pero tú, Señor, tú nos fuiste a buscar. Tú eres nuestro Padre, Señor. Estamos agradecidos contigo, Señor. Y no solamente por lo que tú has hecho en la cruz del Calvario, también por el día de hoy que hoy me permites, Señor, respirar. El día de hoy tú me permitiste abrir mis ojos y ver tu gloria una vez más, Padre. Te agradezco por tu amor y tu misericordia hacia mi vida, porque hasta ahora no nos has hecho faltar un pan a la mesa, Padre. Tú provees todo, Señor. Gracias, papito amado. Gracias. Gracias, Señor. Realmente nosotros, Señor, no te buscábamos. Nosotros perdidos en delitos y pecados, Señor. Pero más por tu amor, Señor, ideaste un plan perfecto para que volviéramos a conectarnos. Un corazón con el tuyo, Señor. Gracias, papito amado. Gracias, Señor. En esta noche le vamos a cantar unas canciones dedicadas a nuestro Padre Celestial. No es nuestra gloria, sino es su gloria de Él. Si hoy estamos hoy aquí reunidos, es gracias a Él. Le cantamos todos juntos a nuestro Señor bendito. Mi pensamiento eres tú, Señor, mi pensamiento eres tú, Señor, mi pensamiento eres tú, Señor, mi pensamiento eres tú. Mi pensamiento eres tú, Señor, mi pensamiento eres tú, Señor, mi pensamiento eres tú, Señor, mi pensamiento eres tú. pensamiento eres tú. Señor, mi pensamiento eres tú. Señor, mi pensamiento eres tú. Señor, mi pensamiento eres tú. Mi pensamiento eres tú. Señor, mi pensamiento eres tú. Señor, mi pensamiento eres tú. Señor, mi pensamiento eres tú. Porque tú me has dado la vida, porque tú me has dado el existir, porque tú me has dado cariño, me has dado amor. Porque tú me has dado la vida, porque tú me has dado el existir, porque tú me has dado cariño, me has dado amor. Tú me has dado amor. Me has dado amor. Tú nos has dado un amor tan perfecto, Padre. Tú eres tan sublime y maravilloso, Señor. Eres un Dios incomparable, Padre. Eres Rey de reyes y Señor de señores. Y es que tu amor por nosotros, Señor, sana hasta la herida más profunda. Él dice que cambiará nuestro lamento en alegría. Y algún día estaremos en su trono celestial, todos juntos. Le cantaremos al Padre día y noche. Su palabra dice en Apocalipsis que con millares y millares de ángeles estaremos todos reunidos. ¡Cuán glorioso será ese momento, iglesia! Yo quiero estar ahí. Yo quiero estar ahí. A Él le cantamos porque Él se merece toda la gloria y la honra. Tu amor por mí es más dulce que la miel, y tu misericordia es nueva cada día. Tu amor por mí es más dulce que la miel, y tu misericordia es nueva cada día. Es por eso que te alabo, es por eso que te sirvo, y es por eso que te doy todo mi amor. Es por eso que te alabo, es por eso que te sirvo, es por eso que te doy todo mi amor. Tu amor por mí es más dulce que la miel, y tu misericordia es nueva cada día. Tu amor por mí es más dulce que la miel, que te alabo, es por eso que te sirvo, es por eso que te doy todo mi amor. Es por eso que te alabo, es por eso que te sirvo, es por eso que te doy todo mi amor. Tu amor por mí es más dulce que la miel, y tu misericordia es nueva cada día. Tu amor por mí es más dulce que la miel, y tu misericordia es nueva cada día. Es por eso que te alabo, es por eso que te sirvo, es por eso que te doy todo mi amor. Es por eso que te alabo, es por eso que te sirvo, es por eso que te doy todo mi amor. Por mí es más dulce que la miel, y tu misericordia es nueva cada día. Tu amor por mí es más dulce que la miel, y tu misericordia es nueva cada día. Es por eso que te alabo, es por eso que te sirvo, es por eso que te doy todo mi amor. Es por eso que te alabo, es por eso que te sirvo, es por eso que te doy todo mi amor. Es por eso que te alabo, es por eso que te sirvo, es por eso que te doy todo mi amor. Gracias, papito amado, por cada momento, por cada tiempo que me permites estar en este lugar. En ti, Señor, depositamos toda nuestra confianza. ¿En quién más podríamos hacerlo, iglesia? El hombre ciertamente puede fallar, pero Dios jamás. Dios es fiel con nosotros, tan misericordioso y amoroso con nosotros. ¿Cómo no amarlo? ¿Cómo no darle gracias cada mañana? ¿Cómo no decirle: "Te amo, papito amado"? Y hoy nosotros le cantamos a nuestro Padre con un corazón contrito y humillado ante Él. En ti confía mi corazón, en ti reposa mi alma, mi ser descansa en ti, puedo ser feliz. estás obrando. Tu perfecta voluntad. Porque sé que estás obrando tu perfecta voluntad. En mi vida estás obrando tu perfecta voluntad. En ti confía mi corazón. En ti reposa mi alma, mi ser descansa en ti. Puedo ser feliz. En ti confía mi corazón. En ti reposa mi alma, mi ser descansa en ti. Puedo ser feliz. Porque sé que estás obrando tu perfecta voluntad. En mi vida estás obrando tu perfecta voluntad. En ti confía mi corazón. En ti reposa mi alma, mi ser descansa en ti. Puedo ser feliz. En ti, Señor. Solamente en Él podemos ser felices. Estamos agradecidos por el más grande acto de amor que alguien podría haber hecho por nosotros. Y es que su fidelidad ha continuado de generación en generación, iglesia. Dios nunca te va a desamparar, dice su palabra. Él escucha las oraciones de los justos. No hay nada más perfecto y sublime que su personalidad de nosotros. Así como Pablo decía: "Ya no vivo yo, mas Cristo vive en mí. Y para mí, el vivir es Cristo y morir ganancia". Tu fidelidad es grande. Tu fidelidad incomparable es. Nadie como tú, bendito Dios. Grande es tu fidelidad. ¿Puede usted cantarle? Tu fidelidad grande tu fidelidad, incomparable es, nadie como tú, bendito Dios. Grande es tu fidelidad. Tu fidelidad es grande, tu fidelidad incomparable es, nadie como tú, bendito Dios. Grande es tu fidelidad. Fidelidad es grande, tu fidelidad incomparable es, nadie como tú, bendito Dios. Grande es tu fidelidad. Tu fidelidad, Señor. Gracias, Señor. Gracias por permitirnos tener este tiempo tan hermoso. Estamos agradecidos con nuestro Padre Celestial. Ahí donde estás, puedes levantar tu mano y darle una ofrenda de aplausos a nuestro Padre Celestial. Él se merece todo de nosotros, iglesia, todo de nosotros. Somos el ministerio de la iglesia, Generación de Fuego, agradecidos de servir a nuestro Padre Celestial. Sean ustedes bienvenidos a la iglesia de los santos y justos. Todo esto gracias a nuestro Padre Celestial. Te invito a que puedas saludar a tu hermano que está detrás tuyo, delante tuyo, bendecir su vida. Gracias, Señor. Buenas noches, hermanos y hermanas. Sí, bienvenido. Tenemos un día especial. También Dios nos permitió reunirnos antes del campamento mundial en este año, ¿no? 2025, ¿no? Gracias a Dios, hoy estaba lloviendo, pero a Dios le agrada, ¿no? Para poder reunirnos, para poder escuchar la palabra de Dios. Esta hora, ¿no? Cada hermano, hermana, también escuchando la palabra, Dios sí o sí va a trabajar y Dios sí o sí nos va a llevar hasta Sucre. Porque Dios, esta es la voluntad de Dios, por eso vamos a llegar hasta Sucre. Ya muchos ya se fueron, ¿no? Hasta allá. Jóvenes y otros hermanos y hermanas ya están allá. Por eso nosotros también ya estamos, ¿no? Ya estamos. Entonces aquí, entonces antes de, para continuando, ¿no? Con el programa, vamos a invitar al evangelista Rubén, quien va a dar la palabra de bienvenida para esta reunión especial. Sí, pase por favor, evangelista. Muy buenas noches. Amados pastores también visitando esta primera noche de este gran seminario, y también a todos los hermanos les damos la bienvenida. Estamos muy agradecidos porque Dios nos permite este seminario. Su siervo, pastor Daniel Ho, quien es el presidente de CLF y también ministro de Misión Buenas Nuevas en Lima, Perú. Entonces, pastor también nos está trayendo mucha palabra de Dios. Vamos a tener dos valiosas, hermosas noches, y también quiero agradecer a todos los hermanos participantes esta noche y mañana más podemos también concurrir a este lugar para poder escuchar la palabra de Dios con el tema, el comentario acerca del libro de Rut. Amén, hermanos, pastores. Muy bien, quiero felicitar al pastor Marcelo Espejo, también con todo su corazón nos presta y está preparando este ambiente para este seminario, y mañana en la mañana también tenemos desayuno pastoral. Así quiero agradecerles, también darles la bienvenida. Muchas gracias, pastores, hermanos. Sigan adelante. Sí, muchas gracias. Así Dios está preparando, ¿no?, para cada uno de nosotros. Va a llegar el pastor Uxopar muy pronto, ya nosotros escuchando la palabra de él. Dios envió, entonces yo creo que seremos más benditos que todo Bolivia. Y sobre todo tenemos que invitar muchas almas que todavía no recibieron la salvación, para que también ellos puedan llegar y puedan obtener la vida eterna. Sí, vamos a continuar con el programa. Esta hora vamos a invitar para que pueda orar. Vamos a invitar al pastor Josué Mamani Callisaya, quien es el pastor principal de la iglesia Congregación Cristiana Zarza Ardiente. Adelante, por favor, pastor. Él va a orar, sí. Pastor, por favor. Sí, igualmente. Sí. Muy buenas noches, amados hermanos, hermanas en el Señor, siervos y siervas de Dios, que Dios los bendiga. Amén. Bueno, vamos a orar, quiero invitarles a que nos pongamos en pie un breve instante, por favor. Vamos a inclinar nuestro rostro. Amén. Gloria al Señor. Este día, dispón tu corazón, porque Dios es el que va a hablar a tu corazón, a tu vida. Amén. Maravilloso Señor, te damos gracias en este día, Dios amado, porque has concedido a tus hijos, aquellos que has lavado y has redimido con tu sangre, que este día, Dios bendito, puedan estar congregados para poder ser fortalecidos en su alma, en su espíritu, bendito Dios. Y este día también, Dios amado, traer palabra viva y eficaz directamente de tu corazón al nuestro. Señor, hoy disponemos nuestras vidas. Te agradecemos, Dios bendito, por todas tus misericordias y bondades para con cada uno de tus hijos, maravilloso Señor. Que esta palabra que hoy se ha de compartir, Señor amado, sea sembrada en cada corazón y que cada uno de nosotros realmente, Señor, salgamos comprometidos con un mayor compromiso delante de ti, bendito Dios. Que Dios, Señor amado, este día sea un día de mucha bendición para todos y cada uno de los que estamos en este lugar. Gracias te damos en el nombre de Jesús, nuestro Dios y Salvador. Amén, amén, amén. Gracias, Señor. Amén. Que Dios los bendiga. Paz del Señor. Sí, muchas gracias, pastor. Sí, muchas gracias. Así, hermanos, Dios está continuamente, ¿no?, preparando para cada uno de nosotros. Ahora también vamos a invitar coro. Video. Antes de escuchar coro, vamos a ver el video del encuentro mundial en Sucre que va a haber, ¿no? De CLF. Sí, adelante, por favor. Únete a nosotros en el CLF Bolivia 2025, Unidos por el Evangelio, del 31 de enero al 2 de febrero en el auditorio de la Villa Bolivariana, Bloque Norte en Sucre, Bolivia. Este congreso internacional está dirigido a pastores y líderes cristianos. Tendremos como orador principal al pastor Ock Soo Park, fundador del CLF. Sus más recientes estudios bíblicos han sido transmitidos en más de 125 países en 61 idiomas diferentes, llevando el evangelio a miles de personas en todo el mundo. En Bolivia, sus estudios se transmiten desde 2021 a través del canal Cristo TV y el satélite Túpac Katari. Disfruta de la presentación del mundialmente reconocido Coro Gracias, cuya música inspira corazones alrededor del mundo. Para más información, contáctanos al 629 643 60. Congreso de Líderes Cristianos, CLF, Bolivia 2025. Te esperamos. De invitar también a los pastores y líderes cristianos a participar del CLF. Eso, ahora sí, pase. Primero del encuentro. ¿Qué les pareció, hermanos y hermanas? Muy bien el encuentro, ¿no? Creo que todos nosotros vamos a poder ver el trabajo de Dios allá en Sucre. Por eso es muy importante, ¿no? Como YF, esa organización que está preparando para cada uno de nosotros, sobre todo para los jóvenes también. Por eso así viendo, ¿no? Viendo cómo Dios está trabajando, ¿no? Entonces, está muy bien. Sí. Vamos a ver otro video. Ah, aquí está. Perdón, me equivoqué. No te puedes perder el Encuentro Mundial Intercultural de Jóvenes 2025 en Bolivia. Del 31 de enero al 2 de febrero, en la histórica ciudad de Sucre. Tres días de conferencias magistrales sobre el cambio del corazón. Un viaje inolvidable a través de las presentaciones culturales de todo el mundo. Te invitamos a explorar las maravillas del mundo en nuestros stands. Además de un festival de comida con sabores de todo el mundo. Disfruta de la música del mundialmente reconocido Coro Gracias. Conéctate con jóvenes de todo el mundo y celebra los 200 años de Bolivia. Inscríbete ahora y sé parte de esta experiencia inolvidable. Muy bien, hermanos. Así hemos visto, ¿no? También tenemos la oportunidad, ¿no?, para que los voluntarios, los jóvenes, puedan participar a Sucre. Pero eso gratis es. ¿Me entienden? Gratis, gratis. Libremente, pues, tiene hospedaje, tiene almuerzo, estadía, todo. Cuando gratis, todo quiere ir o no. ¿O no quiere ir? No, gratis. Solo tiene que conseguir pasaje nada más. Ida y vuelta, nada más. Por eso pueden invitar a todos los jóvenes o a su sobrino, todo. Puede llegar hasta allá, va a disfrutar muy bien. Porque va a estar sobre todo el pastor Ock Soo Park y sobre todo el mejor coro del mundo va a estar. Para poder participar en otro país, como tiene entrada, se paga mucho, ¿no? Pero nosotros podemos ver gratuitamente en el año 2025, vamos a ver. Por eso todos nosotros vamos a invitar. Amén. Sí, parece que están, no sé, pero así tenemos varios eventos, ¿no? Evento de, ahora es sobre todo, está llegando también pastor Daniel Ho, quien es el pastor principal de la iglesia de Perú. Vamos a ver, también escuchar esta noche, ¿no? Pero así, también tenemos CLF, el pastor Oxopar va a compartir en Sucre. Por eso vamos a invitar a todos los pastores quienes puedan participar, escuchar la palabra de Dios. También mañana tenemos, a las 9 de la mañana tenemos desayuno pastoral. Por eso todos los pastores, por favor, puedan participar mañana, 9 de la mañana. Y sábado en la noche también nuevamente vamos a tener gran seminario bíblico. Amén. Por eso ahora también, antes de escuchar la palabra de Dios por medio de pastor Daniel, vamos a invitar coro. Sí, coro ya está esperando, ¿no? Por eso, por favor, pase coro. Por eso, coro, continuamente, ¿no? Ellos preparan, también yo creo que ellos piensan en ustedes también. Yo creo que debe pensar, ¿qué vamos a cantar esta noche? ¿Cómo vamos a cantar? No sé, algo así, ¿no? Yo creo que ustedes también, cada uno de ustedes así llega a la iglesia, ¿no? Hoy también voy a ir a escuchar la palabra de Dios. ¿Qué será que Dios me quiere hablar a mí? Con ese corazón han llegado hasta aquí, ¿no? O así nomás, no. Voy nomás así, como no creo así, ¿no? Ustedes son inteligentes, son, por eso. Por eso aquí coro, ¿no? Cada día creo que ensayan, aunque tal vez no se junta, pero yo creo que cada día está ensayando para que nosotros podamos escuchar. Sí, coro, acá están, coro Nueva Alegría, ¿no? Yo creo que dentro de poco será el mejor coro del mundo como coro Gracia. Amén. Por eso, vean, desde ahora márquense quiénes son. Pues así Dios está trabajando para cada uno de nosotros. Pero cada momento que estamos andando o viviendo, 100% es por la gracia de Dios. Dios ayuda, Dios nos guía, Dios quiere guiar muy bien. Está listo ahora el coro, ¿no? Sí, vamos a recibir con un fuerte aplauso a Coro Nueva Alegría. Dio su vida por mí, por su gran amor. pecado sin maldad. Señor, nada tengo para darte, solamente te ofrezco mi vida para que la uses tú. Señor, hazme hoy un siervo útil que anuncie el mensaje, el mensaje de la cruz. Señor, tú me llamas por mi nombre, desde lejos, por mi nombre, cada día tú me llamas. Señor, yo acudo a tu llamado a cada instante, pues mi gozo es servirte más y más. Señor, nada tengo para darte, solamente te ofrezco mi vida para que la uses tú. Señor, hazme hoy un siervo útil que anuncie el mensaje, el mensaje de la cruz. Señor, tú me llamas por mi nombre, desde lejos, por mi nombre, cada día tú me llamas. Sí, muchas gracias. Hemos escuchado diferentes canciones de la Iglesia Generación de Fuego, también hemos escuchado Coro Nueva Alegría de la Iglesia Misión Buenas Nuevas. También ha llegado el tiempo, ¿no?, de poder escuchar la palabra de Dios esta noche, ¿no? Cada hermano, hermana, también algunos que ven por Facebook, YouTube, pueden llegar hasta aquí para poder escuchar la palabra. Entonces, como cada hoy, esta noche, el pastor Daniel Ho, quien es el pastor de la iglesia Misión Buenas Nuevas Perú, quien está pastoreando allá, también está dirigiendo, ¿no? Quien es el pastor principal de la iglesia, él nos va a compartir la palabra de Dios. También esta noche, mañana a la mañana también tenemos desayuno pastoral. Por favor, todos los pastores puedan participar para poder desayunar juntamente con el pastor invitado. Y mañana en la noche también así vamos a tener continuamente. Sí, esta hora vamos a invitar al pastor Daniel Ho, quien es el pastor de la iglesia Misión Buenas Nuevas, Perú. Oh, buenas noches, y pastores, pastoras, hermanos, hermanas. Estoy muy agradecido en este lugar. Gracias por esa oportunidad, por la invitación, pastor Marcelo y Espejo, también la pastora, Para mí también es un honor también. Wow, es cómo se cambió el ambiente de la iglesia. Wow. Una sorpresa, ¿cierto? Muy bonito, muy lindo. Y para nosotros también, importante para caminar junto con el Evangelio. Y anteayer estuve en Santa Cruz, con mucho calor. Estaba luchando con mosquitos. Y ayer estuve en Sucre. Me sentía poco débil. Awas, janiwa ch'amanixayäti, ukatxa nayrax urutpach ikt'awayxtxa. Warurusti wali junt'u, wasurusti llamp'uki, uchhurusti wali thayaraki, ukhamawa. Aeropuertor purinisinsti, isinakskampsusirakiyätwa, gorrust'asirakiyätwa, ukhama cuert'asirista, jall ukhamarak amuyarakiyätxa. Kunapachatixa selección nacional aka Perú jutki, ukaxa kunatsa aka La Pazan pierdixa, aka altura, inas uksa tuqitxa pierdchi, wali ch'amakirakiwa. Ukat nayax wal yuspagartwa. Uchhur ichhasti juntukitanwa pastoranakampi, jilatanakampi, kullakanakampi. Ichha arumasti aka evangelio ukpi jiwasax parlt'awañänixa maya kutimpixa, ichha arumanxa. Nayra kutisti, Romanos capítulo 4, Romanos capítulo 4, versículo 1 al 5, thaqt'asiñäni. Romanos capítulo 4, versículo 1, 5, ukakamawa. Nayasti liyt'awa. Kamsaraksnasti, jiwas Abraham. Abraham ukasti justificatanwa obra tuqinakatsi, jupasti uka tuqitxa alabasiñapasti utjiwa Dios jupampixa. Aka escrituranxa siwa. Y Abraham jupasti yawsatanawa Tatituruxa. Khititi obrkixa juparuxa janiwa salarioxa cuentatakiti. Ukhamarukisa juchanakasa p'amp'achatarakiwa. Khititix jan obrkixa, sino que jupax khititix yawsiskixa, su uka fe ukapasti contatawa, aka fe uksa tuqitwa. Ichha arumansti, jiwasasti, ichha aruman parlt'añäniwa, aka libro de Romanos, capítulo 4, versículo 1, 5, ukwa parlt'añänixa. Jiwasatakisti wali askiwa, aka arunakapxa uñakipt'asna maya kutimpi ukhamaxa. Mä hermanawa nayaruxa parlt'itanxa. Jupana problemapa. 40 minutos jall ukhampi jupax kunt'ituxa. Aka quejapi parlt'itanxa. Nayasti pasasktwa. Aka esposox uksa tuqitwa, jupa uka esposoxaxa wali maldituwa, ukatwa nayaxa akham sufritxa, aka 40 minutpi naruxa kunt'ituxa. Por jupasti, ay, aka suegraxawa, aka cuñadaxawa, jall ukhampi ukat nayaxa jist'akiyätpi, ukatpi sistxa hermana. Hermana, yataqpach parlxtaxa. Ukat situpi, sí, pastor, parlxtaxpacha. Ukat naya sistxa, jumaxa 40 minutowa parltaxa. Janiwa maykut jumax mencionktu. Jumax janipï sitixa Dios, jupaw naruxa permitit, sasin jall ukham parltaxa. Jan ukasti 40 minutos jupax parltaxa, aka esposoparu, wawaparu, suegraru, cuñadoparu, jupanakarupï juch jaqt'askixa. Ukat naya sistxa jumax Criston creetati, jupax sipi ya, saya sipi. Jumarux kamstams Tatituxa aka problema uksa tuqitxa. Janiwa kamskitusa sipa. Unayax sistwa ukawa problemamaxa sistwa. Problemamaxa janipi esposomakita. Jan ukasti jumatawa. Ukatpi sistxa. Ukatpi jupax situxa jumaxa suegraxar katuqasma, janiwa ukham parlkasma. Nayax sistpi nax mä suegrax utjarakituwa 91 maraniwa sistxa. Ukatpi niya sistxa. Problemapaxa, problemamaxa janiwa khititixa jumanakaruxa muyuxayktam ukakiti, jan ukasti jumaxa janiwa Tatitun arupanikitati chuymamaruxa. Ukawa problemamaxa. Nayax segurotwa jumaxa janiw Biblia liykitatix. Ukaxa chiqaxa. A ver, aka semanan qawqha capítulo jumax liytaxa. Sapürux qawqha liyta. Sapürux qawqha capítulos liytax Bibliaxa. Ukawa juchamaxa. Jumax janipi Bibliaxa liyktatixa. Ukatapi pensamientoxa, chuymama, amuyumpi dominaraqtamxa. Ukatpi pensamiento jit'araktamxa chuymama, aka janis kuns puerkasma uksa tuqiru, janiw puerkti, ch'amawa, aka janiw askikiti, jall ukham sasinxa. Kunats nayax casarasta aka hombrempixa, aka qhurru, ukhamarus, janiw walixakiti, jall uksa tuqirpi, jitamxa, hermana, juman problemamaxa, ni yaqhakiti. Juman juchamaxa, chiqpach juchamaxa, jumaxa janiwa Tatitun arupaniktat chuymamanx ukawa. Janiwa Bibliaxa liyktatixa. Janiwa aruxa utjktamtixa. Ukatpi taqpach pensamiento negativo ukamutkamxa, ukapi domintam jumaruxa. Ukatpi uchruxa, walja cristianokaxa, inasa umxata, inasa fumaraktsa, inas lunthataraktsa, yaqhip cristianokax adulterapxarakiw. Nayax akham jan walinak lurtxa. Nayax kunjamsa ukx cometxa sasin. Janipi Bibliaxa liykita. Ukatpi jupax tranquilokiskixa. Ur jornalanxa, janipi mä capítulo Biblia liykitixa. Janipi mä capítulo. Ni kimsa capítulo, ni phisqa capítulo. Líderes, diáconos, diaconisas, diaconisas jumanakax pasasipktaxa. Janiwa khititix ichhak purinkiti, jan ukasti obreronaka. Khitinakatixa guiapkta, p'iqinchapkta. Kunapachatix jumanakaxa Biblia liyktxa, celular kat'atakisipktapï. Arumax kikparak. Jan ukasti, janipi esposomampi ikxata, jan ukasti celularampikipï ikxtaxa. Ukatpi yuqitamax sipï papá, si, ukat celular apt'atakipï ikisktaxa. Alwatsti, kunapachatix sartasixa, kunapachatix bañormanti, mä horapï jan mistunkitaxa. Jan ukapï baño tuqinxa, uka celular tuqitxa, hasta uka kunjam pelotantapï ukpï uñch'ukiskixa. Kunapachatixa mä problema utjixa, mistupï. Kunapachatixa Biblia liyptixa, janipï arux utjkitixa chuymanxa. Kunatsa papito ukhamsituxa, sina. Jan ukax por juman juchamawa sipï. Ukatapï ukax diácono de la iglesiapï. Iglesianxa Ángela kikpakipï, chhaqaki faltix. Kunapachatix utapar purixa, utapar purixa, ukaxa Jallkhumpi tukxix wali qhurupin, ña, jallkhumpisxarakixa. Kunapachatixa ukatpi yuqanakapaxa jacharkixa. Ukatpi sixa, janiw nayax cristiano ukat jupxam sasina. Janipiniw nayax iglesiarux sarkäti sasina. 13 marani janipi arskiti, jan ukax upax si. Hipócrita jallkhum sipi. Kunats ukhum qamixa. Kunats ukhum actuwixa. Janiw jupaxa diácono kaspati, jan ukasti diaconisas. Jan ukasti sapa arma. Jupasti saraspaxa qhumant'aspa wawaparu. Jutam sasina. Juta mamat ist'umxat'añäni sasina. Yuqita kuns muntaxa sasina. Mintat 1000 boliviano, ukax toma, juma churama sasina. Janiwa kunjam yuqitas coleraskaspati. Gracias, saspaw. Jumatixa suma awkiñ munstaxa. Janiw tuqiñamäkiti. Apuyt'añamaw qullqi tuqi yuqanakamaru. Ukat jupanaka sapxanipi, nan tataxaxa excelente ukhamawa sasina. Kunapachatixa juk'ampasxani, nayaxa laksitapt'añax, ukatxa billetera apsusisinxa, qullqipich waxt'añätxa. Ichha arumasti, pastor Daniel, inasa ichha mara, ichha arumax natuq parlasi, altura afectpach ukat natuq parlaskixa sasina. Ukatpï nayax amuyt'ayät uka kullax tuqxa. Uka kun jiwasan problemasixa. Janipï aka situación ukakitixa. Janiwa usükarakisa. Janirakiwa ukham arusat kunanakas muyxaykisti ukakiti. Jan ukasti jumapï jan Biblia liyktatixa ukawa. Bibliaxa mä tuqirupï apamuktaxa. Kunapachatixa jumaxa liyt'añamapï Bibliaxa. Jilatanak kullakanaka. Kunapachatix jumaxa sartastaxa alwa tuqitxa. 5 minuto jallkhumpi jumaxa. 5 minutpi Biblia liyt'arakismaxa. Phisqa capítulo. Janiwa 50 minutos, jan ukasti 5 minuto ukwa. Kunapachatix decisión umt'astaxa. Uka noticia uñt'asinxa. Jumaxa 5 minuto, phisqa capítuloki liyt'asma, phisqa capítuloki. Kunapachatixa almuerzastaxa. Ukhamarak. 5 minutorakwa apst'arakisma Biblia liyt'añataki. Kunapachatix cena manq'astaxa, ukha kikiparaki, 5 minutoraki apst'am. Janira ikxasinxa igual. 5 minuto apst'asim. Cinco capítulo ukham liyt'am. Uka tiempomatx mä pedazo, mä pedazo k'ichaqt'asinsti. Sapürupï jumaxa Biblia liyt'asmaxa, sapürupï liyt'asmaxa, 25 capítulo. Pä phaxsi chikani, jumax liyismapï mä Biblia completo. Yaqhipanasa sapxaraki jan liykax kunjamsa afectanixa. Jumaxa uñt'am, uñt'am. Kunapachatixa jallux purixkixa. Pirqa tuqinakarupï umax purt'arakixa. Janipï uka umaxa pirqaru sitkitixa. Uka umasti, kunapachatix paskixa umaxa, jall ukatapï uka inas kuna plantitinakas pirqa tuqinkarach ukasanakasa jilt'arakipï. Ukatapï jiwastakix wali askixa, jiwasan kuna costumbresas utjarkistuxa. Aka awkinakatakisti, tatanakapatakisti, aka celular alt'asinisti, arumasti, jumasti invit'asmapi, quntaptas parlt'apxasma, ukatsti qhumant'añ sasinxa, walwa munsmaxa sasinxa. Ukatpi sarkismaxa, hijo, nayaxa Sucreru sarasmaxa. Compañt'itaya sasinxa. Ukapi mä suma aski regaloxa. Janiwa mä celular, uka tablet, ukanakakitixa, jan ukasti mä viaje. Ukat satampi, naya jumampiñ munasta sasinxa. Ukatpi, sis nayaxa mistuñaxat. Yaqha fin de semana janiw nax tiempo utjkiti. Mamamp sar, mamamp sar. Ya, ratuk, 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 janiw jupax kuslurkiti. Ya. Ukax se llamaba, satawa suicidio. Yaqhipanakax ukhamarkipï. Janipï mä urux yuqamax jachkanitix. Jumasti, inas jan jumax qullq ganapxta, inas mansión ukax utjkarakchiti, nayaxa mä wali aski amigoxa utjkit ukasti, awkixawa saniwa. Jupaw nan amigoxax, jupaw nan, jupapi, jupawa, wali suma maestro jupawa, sasinpi. Ukatapi, ukatapi aka iglesia tuqxa yatiqañanipï. Inasa jumaxa jan wal ganxta, yuqanakamapi. Sapxanipi, nayaxa jumampi iskañ munta sasinxa. Ukat sapxanipi. Ukatapi yuqam viajasinxa, yuqapi, ukan isinak t'axsuxt'arakïn, ukham pan pachan. Uka juntupi pasapxänixa. Ukaw mä herencia, chiqpach herencia yuqanakatakixa. Ukatapini sistxa kullakaruxa. Juman problemamxa. Janiwa jaqinakatakiti. Jan ukasti aruwa, Tatitun aruwapawa faltamxa. Jumatixa Tatitun arumax utjani chuymamanxa, Tatituwa churatamxa uka libertadta, uka jan ukaxa janiwa uka libertinaje ukakiti. 2025sti, awkinaka, yuqanakam invit'apxam uka viajeru. Kunapachatix yuqaxax namqamkänxti, jupax viajerinpi. Jupapï nan cocineroxänxa. Ayudantexarakïnwa. Nanakasti juntupi viajepxiritxa. Juntu ikipxarakiyätxa. Paninipini compartipxarakiyätxa. Ukatapi, jupaxa qillqt'anitupi. Situpi nayax mä asunto wali urgentewa sasinxa. Janiwa mamaxar awisatäta sini. Ukatapï situ nayax uka qullqwa muntxa, aka pagañ muntxa sasinxa. Nayax qullq mayt'itastipï, nayax kunjamarak mayt'axa, jan ukasti nayasti donañätpï qullq juparuxa, yuqaxaruxa. Ukatpï jupaxastanxa, ay, gracias, papá, situpï. Ukapï chiqpach gananciaxa. Ukapï jiwasatakixa. Jilatanaka, kullakanaka. Aka Romanos capítulo 1. Capítulo 1, 11 kama sipï. Aka evangelio tuqitpï parlt'axa. 12 al 16 ukat parlkipï aka jakaña tuqitxa. Bibliax siempreniwa pä tuqi parlt'ixa. Ukatpï payarupï t'aqt'ixa. Ukatpï jiwasax katuqtanxa. Aka evangelio katuqtan aka Tatitun jach'a arupxa. Pä ukastpi apixa, evangelio y vida. Mä monedar uñtatapï, mä monedaxa doble caranipï. Nayax evangelionitpï, cristianotpï, nayax salvorakitpï. Gracias a Dios. La vida, vida wali, janipï sumx jakatäkitixa. Ukatapï jumaxa amuyt'asiñamaxa, chuymxa uñant'asiñamarakipï. Janiw siskti. Janiwa nayax siskti, janiti walja amkataxa, janiw salvación pierdismaw sirxa. Janiw nayaxa ukhumxa siskti. Jumaxa apellidonatipï, Rodríguez ukhum. Ukapï mä regaloxa Tatitunxa. La salvación ukax janirakipï pierdnatixa. Jan ukasti, ukaxa garantiakitixa. Jan ukasti, janiw jumaxa lurkarakismati, kuntixa jan lurañ munktaxa, ukham ukanakxa. Ukatapï jiwasaxa Biblia lirtanxa. Evangelio ukasti, evangelio y vida ukaxa. Romanos capítulo 1, nayraqati Pablopï arunt'ixa. Aka versículo 16, 17 ukasti. Mä bandera aka reforma, ukhumäkaspasa ukhamarakipï. Ukasti, aka capítulo ukasti. Aka pecadonakax utjixa aka gentiles uksanxi. Aka Romanos capítulo 2 ukasti, pecado de los judíos ukarakipï. Romanos capítulo 3. Ukatapï aka capítulo 3 ukasti, sarkistupï. Sistuwa jiwasaxa juchararätanwa sasinwa. Aka capítulo 3, 24, ukat nayraqatarusti sarakipï. Jumasti justificatatawa gratisaki. Aka Jesucristo uksa tuqiwa jumaxa katuqtaxa. Jall ukhumpi sarakixa. Aka Romanos capítulo 1 ukasti. Aksanpi aka pecadonakax utjixa aka gentil uksanxa. Capítulo 2, judío uksanakana. Aka capítulo 3 uksansti, aka capítulo 1sti parlakistuwa aka jaqinakana juchanakapa. Ukatpï sixa jumasti justificación katuqtasti gratisaki sasinpi. Jiwasax yattanpi. Apóstol Pablo ukasti. Janipï jupaxa evangelioxa parlkäntixa aka Romanxa. Kunapachatixa aka Pentecostés uksansti utjarkïnpi yaqhip hermanonakasti mistupxatanpi aka Jerusalén uksasti, jupanakax sasinti o Roma uksarpi purinipxarakïnxa. Aka apóstol Pablo ukasti. Ukatpï nayax sayatxa aka evangelio nayawa parlaxa sasinxa. Khitinakatixa aka jupanakax Romar quedatsipki ukatsti, ukatpï jupanakarusti parlt'arkipï. Kunapachatixa aka Roma manqhan markansti utjarkïnwa. Jan wali problemanakas utjarkïnwa. Aka cristiano judío ukasti. Aka judío ukanakasti, yaqha jaqinakarkïnpi, aka gentil uksanakasti, ikikiparaki. Aka Roma uka iglesia manqhansti, walpi jupanakasti uñkatasipxarakïnxa. Aka judionakasti jupanakasti sapxarakïnpi. Janiwa, janitix utjkani circuncisión ukasti, janiwa salvación ukas katuqatäkarakïnti, sino sapnpi. Ukatpï jupanakasti, janipï Tatitun aka Abraham uksan yuqawanakapäkäntixa. Ukatapï aka iglesia Roma uksansti, janipï judionakakix condenakipkarakïntixa. Aka pä gruponakapï chukapxarakïnxa. Aka cristianos judíos ukana, cristianos gentiles ukanaka. Aka cristianos judío ukanakasti, jupanakasti amuyapxänwa. Aka Jesucristo uksawa, aka Jesucristo uksa tuqipi aka judaísmo ukasti phuqt'awixiwa sasinxa. Aka judaísmo ukasti pusi denominacionakipun satanaxa, fariseo, saduceo, zelotes ukhamaraki. Aka mä nayra movimiento utjkän ukasti. Ukatapï apóstol Pablo sänwa, jupapï discípulo ukhamänxa. Ukatpï jupax amuyarakïnpï, segurunpï. Ukatapï jupaxa purirakïnxa aka sinagoga uksaruxa. Ukat jupax sänwa naya aksaru jutxa. Akanix nayax aru churisti sasinwa, ya sapxarakïnpï saya sasinwa. Aka apóstol Pablo ukasti. Aka Jesucristo uksa, Jesucristo uksa tuqipï taqikunasa phuqhataxa. Jupax uka phuqhatanipï aka chuymapanxa. Ukatapï jupaxa jan kamsasin sarapxaspanpï sinagoga uksaru. Ukatapï aka Biblia manq'akasinsti, Imperio de Egipto, Imperio de Asiria, Imperio de Babilonia. Kunapachatix aka caldeos ukanakaxa, babilónicos jupanakaxa. Ukatapï aka sur de Corea ukasti. Ukatapï aka kimsa tuqi jupanakasti sapxänpï. Ukatapï juparuxa irpxarakïnxa aka Ukatapï jupanakasti inteligentepxarakïnpï aka sur de Corea uksatxa. Ukatapï aka época, tiempo de Dios ukasti. Kunapachatixa aka época de Babilonia uksansti. Babilónico jupanakasti walpï kunsa destrozapxänxa. Taqpach phuqhat destrozapxänxa. Aka rey Nabucodonosor ukpasti. Kunapachatixa jupanakaxa puripkänxa aka Babilonia uksaruxa. Jupanakasti tantachasipxänpï, formt'arakïnwa gruponaka ukhamarakwa. Ukatpï jupax mä salón ukpï munarakïnxa. Ukapï sinagoganxa. Aka judionakatakisti, jupanakasti sapxipï janiwa aka templo Dios utjkiti sasinxa. Ukasti, ukanak pasasinsti, aka Babilonia ukasti, walja jaqinakapï amuyapxarakïnxa. Aka gloria de Babilonia ukasti wiñatakiwa sasinwa. Aka imperio Babilonia qawqha mar jupaxa awant'awixa. 700 marakiwa. Jumanakapï. Ukatpï awkinakaxa, jumanakaxa amuyt'apxañamapï. Wali askiwa jiwastakixa, aka yuqanakasaru parlt'añataki. Janiwa celular ukaxa churañamäkiti. Kunapachatixa wawäki uka juparusa. Wawanakasti celular katxart'asinsti. Ukatapï jupanakaxa aka nayrsa apt'asipxarakixa. Kunapachatixa jiwasanakaxa, mä ask'awaxa celular ch'uki ukasti, aka cerebro frontal ukasti ikt'atäxipï. Ukatapï, Taqpi kawkir amuyunakasa aka jiwasan chuymasaru puriñapapi. Ukatapi, aka situación ukasti, uchhurunusti, aka wawanakasta janipi mä capítulo libros liyt'aparkita, jani mä libros. Aka mara enteronsa janipi mä libros liyt'apkitixa. Ukax kamsas munixa, janiti jumaxa uka Biblia liyk'ät ukaxa. Jan ukasti jumaxa amuyt'añamawa sasinpi. Hermana, ¿tiene señal? Ukatapi, wali askinpi, ukatapi. Mä regaloxa, mä libro ukapi, uka historia universal uka, aka historia nacional ukasti, aka libronakasti, jupan utjarakipi aka historia Babilonia, imperio Persia, ukanakapi utjaraki. Yaqhipanakasti, jupanakasti amuyt'apxanpi. Ukapi aka 700 maranpi jupax tukt'arakixa. Ukat aka Sirio ukasti uñst'arakinpi aka Persia ukasta. Ukat pisanxa nayasti, taqpach jaqinakwa kutt'ayxamaw uraqimaruxa sasinxa. Uka gran Cirox sanpi. Judionakasti, aka judionakasti, jupanakasti, aka Biblia uksa tuqinpi qillqt'ataskarakixa. Aka imperio Persia, aka imperio Grecia, ukapi mantarakixa. Aka época de Grecia sisnaxa, qalltarakipi, ukatpi uñstaraki aka grupo fariseonakaxa. Aka Nuevo Testamentonakasti, ukatpi de repente uñstarakinxa aka Nuevo Testamentonsti, aka último tiemponsti, aka Greciansti, aka 100 maransti, uka tiempopanpi, ukapi aka último tiemponxa, ukatapi aka cultura griega ukasti wali jiwitakinpi, ukhamarsa uman, ukat elegante, ukasti qhurupxanwa. Ukatpi aka familia Macabeo ukasti sartasipxanwa aka mä guerrampi. Uka guerra tuqipi jupanakasti atipxapxanxa, aka familia Asmona uksaruxa. Jupanakasti sartapxanwa. Asisnapi, yaq t'aqatxapanpi aka judionakasti. Ukat uka último tiemponakasti, aka familia Asmona ukasti, yasta tukusirpachawa. Ukatpi jupanakasti mayapxanwa aka romano. Romanos ayurt'apxitwa. Jiwasar arxat'apxita, jiwas tuqi, jupanakasti arxat'apxit sinxa. Ukatpi jupanakasti sapxanwa sarañäniwa. Ukatpi aka Israel uksar purinipxarakinxa. Inasa ichha arumanxa sapxta. Ay, janiw nax uka historiax amuykti sasinxa. Kunakasta historiachiya sasinxa. Jumanakasti amuyapxamsa, janisa, jan ukasti jist'apxakim. Ukatapï jilatanaka, uka jiwasasti, aka historia uksasti, jiwasasti amuyt'araksnawa, aka pueblo de Israel kunjamti jupanakaxa, aka capítulo 4 uksansti, aka Abraham uksa tuqipï parlt'asirkixa, aka David uksa tuqitaraki. Aka nayra testamentonsti utjarkipï, paka utjarkipï Abraham y Noé, uka panirikipï. Kunapachatixa aka utjkarakixa aka Abraham uksasti. Kunjams nayaxa justificataqirisxa. Walja jaqinakapï. Janiwa nayasti katuqt'asinax kunjamsa justificatiristxa sasinwa. Janipï nayaxa Abraham yuqapxamxa qamktixa. Ukatapï, ukatapï. Ak kullakanaka nayraqatar past'anipxam, aka nayraqatan haciendo ukat utjaskarakiwa. Ukatapï, ukpï jupaxa t'unjaskixa uka amuyu. Apóstol Pablo, aka, según Pablo siempre, juman arumanti siwa, jumasti circuncidado ukhamañamawa. Ukhamarusti aka ley uksa phuqhañamarkiwa sasinxa. Aka Abraham, David ukanakasti kunjamsa phuqhapxarkinxa. Aka capítulo 5 Romano uksansti parkarkiwa. Capítulo 6 sarki. A liberación de esclavitud del pecado, sasinxa. Ukhamapï ichaxa, ukatpï jiwasakixa askiñastakixa. Nayrasti aka pecado uksa tuqin esclavopayatwa. Ukatapï ichhasta taqi kunawa turkakiptixa. Ukatapï jiwasax amuyañasaxa. Capítulo 7. Parlarakipï aka estancamiento sisnawa. Mä Tatitun arup jist'asinxa, ch'amapï maynitakixa. Ukhamarusti llakt'ataraki ukhampi jikxatasixa. Kunatsa. Aka Romanos capítulo 7 uksanxa mistuxa, mä protagonista utjarkipï khitisa, nayätwa. Janiw nayax kuns munkti, janiwa, janiwa, janipiniwa, janiw kuns munkti, janiw nayax kunsa katuqkirismati. Kunapachatix jumax qamktaxa, aka ego uksitanxa, aka vida espiritual ukasti mä estancamiento ukawa, jumanakatak utjarkispaxa. Ukatpï Romanos 8 parlixa, jumax kunjamsa recuperasmaxa. Kunjamsa recuperasma. Aka estancamiento ukatxa utjkixa ukaxa. Ukatpï jupax sixa. Jiwastakix wali askipï, Cristo juparu parlañasa. Yuqamax inas juchanichixa. Aka criticasinsti. Parlañasawa aka Cristoru. Inasa, awi sista jumaxa Cristo te ama sinxa. Inasa jumaxa, janiwa kunatakisa sirvtat sinxa. Lik'i warmi sinxa. Aka La Pazanxa janipini khitis parlapxasmati. Janipini khitis parlapxasmati. La Paz jupax Tierra Santa ukhamawa. Jilatanaka, jichhürut nayraqatarusti, janipiniwa ukhumxa parlapxatati. Cumpleañosti, janiwa kunsa regalapxatati. Janiti nayaxa kunsa churkatix regaloxa. Janipi ukhumax regalkasmatixa ni chaqueta, pava, kaskaluntxas utji, ukatpi Esposamar churañamawa tarjeta de débito. Janiwa utjkituti, pero ukhawa utjaraki. Ukatapï jumaxa sañamarakiwa. Aka tarjeta débito ukatsti esposapax churipï, akaxay jumaxa jichhax katumaya sasinxa. Aka 10.000 boliviano uña jallukapï. Ukatpï qhipurusti, menú ukasti wali diferentenipï. Ukatpï qhipuruxa esposamasti wali mayjpï jumaruxa, tratt'arakitamxa. Criticañ munasinsti, jumasti Cristoruya yatiyamxa. Aka capítulo 9, capítulo 9 sipï. Dios jupasti phuqhatawa sasinpï sarakixa. Yaqhipax sapxarakipï, ay, kawkhankis aka Dios jupasti maldito sapxarakipï. Dios kamsisa, kamsisa, cállate sipï. Cierra, aka lakamxa sitapim sima. Nayasti Tatitumatwa sasinpï. Nayasti jumanwa Diosamatwa. Nayasti alfareropatwa. Ukatapï. Jist'a. Jumasti kur Tatitun chuymamp yatitaxa. Janipï ukakixa utjkatkamtixa. Jumasti Tatiturupï sataxa, Tatituy, gracias sasinxa. Colosenses 13 uksanx kamsisa, sed agradecido sipï. Agradecido. Aka Filipenses uksansti 4:4 ukasti. Ukatapï, mayamp sismaxa, k'uchirt'asim sasina. Yaqhipanakasti, jaya janipï aka arux ist'apxarakitixa. Kunapachatix jumaxa, jan Tatitun aruparuxa iyawsisktaxa, ukatapï chuymanxa hasta uka resentimiento ukanakpï, uka remordimiento ukanakas utjarakipï. Situpï narux kunapachas uksatx mistuta sasinxa. Aka 18 meses ukhanakasti. Ay, wali suma amuyunisa. Uka memoriapsti parlt'aspa aka Tatituru. Jupan mensajep yat'ayarakispa. Ukatapï, jumasti Tatituru iyawstati, Biblia kamsa, sipï nayawa, Romanos capítulo 19 sipï, nayawa jumana awkimatxa sasinxa. Kunapachatixa jan waliktwaxa, Tatitu arupa liyt'am, aka capítulo 9 uksanxa sipï, capítulos 10, 11 sipï, tratan de salvar a de Israel después de acepten a envanecer realmente a Jall ukatpï aka tiempo pasata parlixa, mä aka irptanxañataki aka presencia uksaru. Ukatapï Romanos capítulo 11, ukhan sipï taqpach Israeltapï ukatpï sanixa, todo Bolivias, ukhamaniti sasinxa, khititix acuerdo ampar itapxma. Nayaxa taqpach Bolivia salvoni sasinxa, ampar itapxama. Jilatanaka, jumaxa iyawsama. Taqpach Bolivia salvonixa. Todo Bolivia serán salvo, sanipï. Uka amuyt'asinxa jall uka chuymampi jumarxa invitacionxa luqt'arakimxa. Parlt'am. Jutapxpan. Aka capítulo 12 ukansti sarakipï. Aka relaciones uksatpï parlt'arakixa. Jiwasan vidasasti, aka relación uksasti suegrampi, aka nuera ukampisti. Aka planta, ukasti plantasti producirakipi aka oxígeno ukarakwa. Pasitupi kunjam kamsa sutinisa sasina. Jupax narak sikt'anxa, nayax sayatpi, suegraxan lenguapata ukhamatawa sasinpi sarkiyatxa. Aka Lima kunsti, sipi aka pueblo tuqin qillqt'axa, suegraxaruw alktwa sasinwa. Nayax kasipinipi jiskt'arakta, qawqhasa suegramaxa sasinxa. Jichhürunakan wawanakaxa jall ukhamaxipi, aka capítulo 12 uksansti, parlt'ipi aka relaciones uksatxa. Aka ante Dios jan ukaskamapsti, aka vecinonakasti, enemigonakasti, aka capítulo 13 ukasti, Ukatarakipi, aka cristianonakasti, inas yaqhipanakasti, jan amuyasipktati. Ukatpi jumaxa confunditataxa. Kunapachatix jumaxa maqhata auto ukatsti. Ukatapi aka hermanos, janipi yaqhipanakaxa fuertepkarakitixa, ukatapi kunjamsa, aka capítulo 15 sarakipi, aka evangelio uksa tuqinxa, Dios jupapi aka ministro jall ukhampi jawst'arakistuxa. Aka sacerdote jall ukhama, aka 16 uksan sarakipi, aka apóstol Pablo ukch'imapansti, uksankanpi aka kullakasa, aka Priscila y Aquila. Chuymap manqhapansti, jupanakasti kunjamsa apst'asipkarkin tiemponaksti. Aka judionakasti, aka justicia Dios ukasti, como que igual mistixa santidad, kunaka, aka Israel kunsti, aka 600 millonesti, aka waynachanakasti janipi sarapxitixa, pero ukasti aka colegio uksa tuqinkasinsti, aka ortodoxo ukansti, jupanka sarapxiti, aka 100 jaqinaka utjarkipi. Aka israelita jupanakasti sapxarkimpi, nanakasti Tatituna wapatwa sasinxa. Ichhasti guerra utjarkipi. Janit jumax cuartelar sarkata sasinxa. Nayax sayatpi janiwa. Ukatapi aka israelita jupanakatakisti. Ukatapi jupanakataki utjarkimpi voto ukasti. Ukhamaristi janipi nayaxa menospreciarkirista. Kunapachatixa jupanakasti, yaqhaxtxapansti, aka ortodoxo jupanakasti funcionaskanpi. Aka pueblo de Israel uksa irpnaqapxarakinwa. Uka pachapi. Ukatapi jupanakasti aka celular apaqasinsti, jupanakasti, janipi celular uñapkän jan ukasti sum uksa tuqipi. Jumanakasti amuyapxatati aka celular ukasti, jupasti janipi wali aski amuyurkiti jan ukasti p'iqinakasarusa muytayarakipi. Ukatpi jumanakasti thaqtapxa, kunjamsa Tatiturusti nayasti adort'irista sasinwa. Ukatapi jumanakasti thaqhapxam Tatituru, Tatitun aruparu. Jilatanaka kullakanakwa. Aka judionakatakisti, jupanakasti kunjamsa identidad ukasti utjarakispa, kunapachatix jupanakaxa uñtapxistuxa, aka gentiles ukhamawa sino. Sapxarakipi aka Tatitun arupaniwa sino. Uka circuncisión ukas utjarakiwa, aka templo de Dios ukasa. Ukhamarusti aka sumo sacerdote sasin utjarakipi. Ukatapi jumanakasti animal, bestia sasinwa, jani jak'achistati, jani parlistati sasina. Ukatapi, Kunapachatix aka Jerusalén ist'ksinxa, jupanakasti uksanpi, barrionpi qamarkinxa, ukatpi yaqhipanakasti sabrkinpi, in amuyt'apxarkinwa, kunapachatix tantachaski ukasti. Ukatapi nayax sarkatxa, jani Tatitun arup katuqnaxa sinxa. Aka templo Dios uksatasti, ukhamarusti aka ofrenda de sacrificio ukasti, jilatanaka kullakanaka, jumanakasti, aka problema ukasti, jaqinakasti phuqhañpinwa munapxi. Aka Tatit uksaru presentasiñataki. Akan utjipi mä amuyt'añasa. Akanxa Dios, mayestuwa. Preséntame, sipi. Gratis sakisna, ukat jaqix munit janich janipi. Aka San Mateos capítulo 3 utjipi. Ukatpi sitnayxa, maestro bueno. Ukatapi aka vida eterna ukasti. Nayasti kunarak lurasti aka vida eterna katuñatakista simpa amuyarkinxa uka ch'ikhiyaqisti. Ukatpi aka San Lucas 23:25 uksansti. Aksanpi intérprete de la ley ukas utjarkinpi. Ukatapi aka vida eterna ukasti. Jiwasana amuyusasti. Janipi askikitixa, jiwas tuqi katuqasinsti. Sarkinpi nayanxa, uka utjarkin, utjañapanwa aka mérito uksa tuqi. La Biblia kamsi janiwa sipi. Janit pini kun luramtasinwa. Ukatpi mayna amuñapax nasti kunjamarak Tatiturusti iyawsayxasta sin, ukat Tatitu kamsisa. Maynax amuyupi Tatiturupi yuspagarañ munixa. Jumaxa agradañ muntati, amuyumasti Cristo jupapi juchama tuqi jiwasinsti, ukatpi jupapi wilapxa wartasinsti. Jall ukhumawa. Aka libro de Hechos capítulo 15 uksansti, yaqhipanakasti Judea uksa tuqtapinsti, aka yatichapxarakinpi aka hermanonakarusti. Jan ukasti sapxarakinwa. Jumatixa apóstol sarnaqkata ukhasti, janiwa Cristo ukhams purkatati. Kunapachatixa nayaxa pastoreaskiyätxa aka Alto markansti. Ukatpi jupanakasti katuqpxartanpi. Janipi ukhamarus qhispiyaktakantixa. Génesis capítulo 16 uksansti sarakipi. Aka circuncisión ukasti mä señal justicia tuqi ukhumjamampi. Ukatapi sapxituxa, janipini katuqamti Tatituna arupa sasinxa. Janpi ukhumukiskituxa, janiwa salvación katuqañ purikañ familiamaxa. Ukatapi aka iglesia uksansti mä problema wali grave utjtanxa. Ukatpi nayasti sapxaraki. Ukatapi jupanak sarasinsti, aka celebración uksa, maynakasti p'ampacharakinwa, aka 7 de julio uksansti, aka cristiano griego ukatsti, ukas janiwa jupaxa, ukatapi, Tatitux, kunapachatix jumanakax yatipxät ukasti, aka cosecha tuqisti. Ukatapi aka iglesia manqhasti, jupanakasti Pablo sapxarakinwa. Kunapachatix aka apóstol Pablo aka seminarista uksa tuqisti, aka Pedro, Santiago, jupanakasti chiq wapalaxanwa. Kunapachatixa aka gentiles ukanakarusti, jupanakasti Tatit tuqiru kut'anxaspa sasinwa. Ukhamarusti, jupanakasti sarapxaspa, maqapxaspa, uka gastalon jaqinaka tuqisti. Yaqhip cristianokas parlapxarak, amuyapxarakipi. Ay, nayasti aka 10 situación uka phuqhiñätwa sinwa. Ichharmasti, purisinsti liyt'apxarakismawa. Aka Hechos capítulo 13 ukasti. Aka jilata kullakasti. Ukatapï aka yaqhip cristianokis sapxarakimpi, sapxipï, pastor, jumasti aka ley phuqtati sasinwa. Nayas kunjamarakis phuqt'iristi uka ley uksti. Janipi aka ley churkitutixa aka phuqañatakisti. Ukat sapitupi, janit juma aka ley phuqtati sasinpi ist'apxarakituxa. Janiwa nayaxa phuqti. Jan ukasti aka ley del Espíritu Santo uksa, uka leypi nayaxa iyawsistxa. Aka ley de Espíritu Santo, aka ley de Moisés ukasti, kunapachatixa aka adúltero ukham utjarakiwa, jumas adulterarakisumpi. La ley de Moisés ukasti siskixa, aka ley de Espíritu Santo ukasti, aka simple muntxamuxwa sarasinskarakipi. Kunapachatixa aka uñtapta jumanakaxa warminakarusti, jallkumsin sasinxa. Jallkumpi, kunapachatix juma sarnaqastaxa pastaxa, ay, qué bonita, sasin, sasin. Kamsis Bibliaxa, tú adulteraste, sipi. Adúltero. Kunapachatixa jumasti aka mä mensaje apañamarakiwa aka astay sasinxa. Ukatpi aka mensaje tuqinsti sipi, hola compañera, kunjam chhuru sartamxa, kunjam sartam sasin. Ukaxa adulterorakipi. Ukapi aka ley Espíritu Santo de Dios. Ukatapi khitinaka sapxixa, aka ley uka phuqañawa sasinwa. Ukatapi jiwasasti sapxarakipi qhipanakista, ay, ukha sumarkis autopaxa sasin. Ukatapi jumanka wañapxarakimpi aka aka 8 capítulo 1, 2, aka Espíritu Santo aka Espíritu Santo ukasti, aka mä ejemplokipi saskarakta. Ukatpis, kuna pues, phuqhapxarat ukasti. Kunats jumanakax phuqtaxa sasinxa. Aka kunapachatix siskatänxa, aka Espíritu Santo ukasti. Ukatpi juparaki sapxixa, jumaxa jani wal gustata sino. Sistapi. Inasa, jumanakaxa amtasipxarakchisma, uka arux uksti. Ukatapi Tatit nayraqatarapi jumanakaxa makatapxañamaxa. Aka juch uksay p'ampacharakita sasinxa. Ukatapi aka Espíritu Santo. Jupapi nayruxa chuymxa sum wakt'ayarkispaxa. Ukatapi sixa aka jiltanaka kullakanaka. Aka Hechos capítulo 15, es que 29 siwa. Jumanakasti iyawsamaya. Aka iglesia Jerusalén ukasti. Apóstol Santiago sanwa, jumasti sanpi mayt'apxsamawa, ayudama aka iglesiataki. Ukatapi jumanakasti sapxarakismampi, janiwa kawkïri animals katuqkarakismati sasinxa. Ukatapi jumanakarux mayawsmaxa. Yaqhipanakasti sapxarakipi, ay, nayaxa Tatitur phuqhañätwa sasinwa, jilatanak kullakanaka. Dios jupasti kunasa juchaxa sasinxa. Kunapachatixa jan esposanix nax kunjams qamiristxa, kuntï munkt uk luriristxa, janiwa sasinwa. Ukatapï sänxa aka bajo la ley ukwa katuqañäniwa. Ukatapï jiwasax waljamar katuqasin ch'amasin si. Ukatapï aka por inkasinsti, jiwasasti, kunapachatix jumaxa película uk uñch'ukisipktaxa, sapxtapï, costumbre, wali sumaskisa, ja, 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 sasinxa. Jichhasti, mä arus jist'asinxa, kunsa lurasta sasinxa. Ukatapï jumanakasti kunsa uñch'ukisipktaxa, kunsa apoyanakasti, kunsa ukhamarsa jist'askarakixa. Ukatapï Espíritu Santo ukasti, jupapï wali sumaskixa, janipï kun qamkayatutixa, naya sistwa, compañero. Aka Espíritu Santo ukasti, paylasapï, jumanakasti, nayrasti, yaqhipanakasti. Nan jefexasti wali qullqiniwa sirwa. Jan nayax lawrunktan ukasti compartistwa sasinpï sapxänxa. Uka inversión ukasti wali millón, millón ukhampï matax qullqipasti. Kunsa luraskixa, janiwa kunsa siskati sasinpï sapxarakinxa. Kunapachatix Tatitun jistxa, ak Espíritu Santo ukapï parltamxa. Kunsa lurasta. Así yaqhiparakis sapxaniw nayax tukira saraxati sasinxa. Tatitu churasktan ukasti nayasti ukampixa, amuyt'asinxa sarantawayawa. Ukatapï aka Tatitun arupxa. Ukatapï aka culto ukasti 10 alwa horasarupï qalltixa. Kuna horas jumanakaxa puriniptaxa. Janipï utjarakitixa. Aka La Paz ukasti Tierra Santa ukhamawa. Lima ukasti. Nayasti, walwa katxarta jiltanakar kullakanakarsti. Sapa kutiwa nayras qillqarakstaxa. Sistaxa nax wali empresariorituwa sasinxa. Nayax sistu kunsa kamsañ munistuxa. Ukatpï jupanakax sapxarakinaxa. Ukatpï Ukatpï sapxarakinaxa. Ukatpï aka 10 millones. Aka 10 de la mañana, ukasti. Ukatpï jumasti, ukat Tatitun arup pasanasti purapxarakisma. Aka japonés jupanakasti phuqatapxarakinwa. Sapxarakinwa, taqkunwa, sapxanwa. Ukatpï jiwasanakasti amuyt'asiñarakipï, waljaniw jiwasasti qamakstan ukhamaxa. Aka empresario jallukhamatwa. Sistanpï nayax empresario muntxa sasinxa. Ukatpï jumasti aka urarjamay sarnaqarakimxa. Jumasti mä comprosimu utjtamxa, aka chasti. Inasa jumax amuktati. Jilatanaka, kullakanaka. Aka vida sutaqisti ambiente. Kunjamsa ambientemax, kunjamasa utjtamxa uka. Kunjamasa actitud ukamasa. Aka costumbrenakas kunjamas utjaraktamxa sasinxa. Ukapi wali askixa. Ukatapï. Jumasti aka, ukasti meriendarakipï. Kunapachatixa utar purkta ukaxa, aka 10 de la noche ukasti, aka celular purxasinta maysar. 11 ukasti, jiwt'axañamapï luzxa. Yaqhipanaka sapxarakipï. 11 luz yaqhip jaqinakasti uñch'ukasipkarakipï, Netflix uksa. Mask'awaxan p'iqin jallkhum. Ukatapï. Jani amuyt'asinsti. Ukatapï sarakinxa, sarañäni, sarañäni, qhiptänwa sinwa. Ya, wawanaka sarapxam, sarañäni, kawkinkis chhikutixa, sirqa, saq, saq, sini kumpi. Ukatapï, janipï yuqanakapun juchapuytankusti, awkina taykana juchapapï. Jupanakapï sum amuyt'apxaspaxa, aka 5 de la mañana, mankasa sarnaqaparakixa. Ukatapï agenda ukxas sit'arapxañapapï. Ukatapï aka permiso ukanakasti. Jiltanaka kullakanaka. Janipin jumanakax aka condición ukasti utjarkpanwa. Aka Romanos capítulo 4:1 siwa. ¿Qué pues diremos? Siwa. Aka, ukatapï aka Cristo tuqisti, Abraham jupasti justificatanwa, aka ley uksa tuqinakatwa. Aunque janisa circuncisión utjaspanxa ukasa. Janipï sarnaqaspataxa ukasti justificatañamawa sasinwa. Ukatapï aka, ukatim apapxarakinxa, aka judionakasti sapxarakipï janiwa khayatakixa askikitixa jan ukasti, jumasti tuspart'amay kullakaru sasinxa. Jupanakasti, jupanakapï jichha tiemponxa protagonistapxixa. Ukatpï. Kunapachatixa phuqtati, ukatpï aka libro tuqinxa siwa. Aka Abraham ukasti. Ukapï aka cinturapar janipï utjarakintixa. Abraham ukasti janipï kunas utjkantixa. Ukatapï aka versículo 6 siwa. Ukatapï Abraham juparu aka creepxarakinwa. Jumaxa yatiñamawa sinxa. Khitinakatixa jumaxa arut phuqhataptaxa. Aka Romanos capítulo 4:1 siwa. Abraham jupasti Tatitur phuqharakinwa. Khititixa jaqinakat jan yäqaptan sapxan uka, jumasti yuqaxatawa sasinwa sapxarinxa. Ukhamarkiparakiwa aka bendición tuqimsti. Ukatapï aka jupasti apayansinisti, kunapachatixa aka gentil tuksunsti, sapxarakinwa aka circuncidad. Ukatapï sapxarakinwa, nan aruxa phuqhachapxänpï, jilatanaka kullakanaka, jiwasasti akankasktanwa, jichhüruxa. Aka 2000 año ukhasti, Jesucristo jupasti, Jutarakinpi aka uraq qiruxa, aka 2000 juparusti, janira purinkasinsti, jan ukasti 1500 bolivianos ukwa. Ukatarakipi aka Abraham jupasti aka iglesia Jesucristo uksanpi yurirakixa. Ukatpi nayax amuyarakta, por favor. Ukatapi uka apóstol Pablo kunankas sapxarakipi nayax kunatsa parlaski sasinwa. Kunapachatixa aka Abraham ukasti katuqanxa aka promesa de Dios ukasti. Janipi jupa tuqinxa ley utjkani. Ukhamarti janipi uka circuncisión katuqawkarakitixa. Abraham ukasti, jupasti aka justicia de Dios, aka fe uksa tuqipi jupaxa katuqarkinxa. Amén. Waljapi cristianoka sapxarakixa, nayax wali contratatwa sasinxa. Ukatapi nayax sañatxa jumaxa alañamuwa sapantu, aka Gálatas uksansti 6:0-kiwa. Ukapi khitinakatixa fe nïkwaxa wali bendecitawa sasinpi sarakïnxa Tatituxa. Jichhasti ist'arakiñäniwa. Sanipi. Nayaxa yawsistwa Jesús jupasti jiwasinsti. Phuqham, ukhamasti. Ukatapi aka Jesús ukasti Bibliax kamsa, jumanakasti wali bendecitaptawa sasinxa. La Biblia ukasti kamsisa. Ukat pisanxa. Hijos de Dios. Hijos de Abraham sanpiwi. Aka Hebreo uksansti kamsisa. Aka bendiciones. Aka Hebreo uksa tuqimpi utjarakixa. Kunapachatixa Tatituxa mä promesa uchanxa, janipi jupat jirkant jan ukasti. Ukatpi san jupaxa, de cierto, de cierto, nayasti jumaruwa bendist'ama sinxa. Uka promesasti, uka promesapi irparakixa. Mä tarjeta de débito ukhamawa. Mä plasticxampi. Janipi jupanakaxa aka promesa Tatitun arupax yawsapkitixa. Jan ukas sapxiwa, nayawa cambiaxa sasinixa. Janiwa. Jumaxa mä cambio de vida uñjir muntati, crea. Ukatapismaxa. De cierto, multiplicaré sipi kamsisa. Jumaxa wali rico ukhama qhitawa sinwa. Aka promesa Tatitun arupansti. Jumanakasti nayasti wali qamritwa sasinwa. Janipi yaqhipanakax sapxarakitixa. Uñtasipxam. Jumaxa wali qullqinxa qhitawa sasinwa. Rápido, phuqhayamutakixa. Tatituxa, janit kunas lurt'ayaspacha jallkumarkipiyay. Jumanakasti amuyt'apxayamawa. Kunapachatix jumanakax katuqapxtaxa. Aka, inas jumanakax amuyasipkarakisma, mä semanaxa inasa, akaxa, Tatituxa inasapx sartispa, jumanakasta amuyt'apxañamawa, aka promesa ukaruwa iyawsapxañama jumanakaxa. Ukatpï sixa, de cierto, de cierto, siwa. Aka bobera ukasti, Tatitun arunakaparusa phuqt'arkisma. Ukatpï jupax sarkinwa. Ukatpï jumanakaxa iyawsapxañampi. Nayax askitu, kitu mä viuda lurasinixa. Ukatpï nayax sarkiyatpï aka 2015 ukasti. Akatpï aka Lima, ukatxi, utjarkipï kimsa urawa. Aka 2015, aka Tatitu, kunapachatix Aka nayasti wali ch'ama churama, qullqinaka taqi ukunwa churama. Yaqhip ingenieronaka sapxanwa. Kunapachatix mä alquiler katuqkirkisma wasinxa. Jichhärmasti, khitisa puriktani, khita. Amuy, jumanakasti iyawsapxamti, iyawsapxipï. Jan ukasti, jumanakasti santificado ukhamaptwa, perfecto ukhamaptawa. Amén. Janipï jumaxa pecadoraktatixa. Jumakipï sistaxa, nayax pecadoratwa sasinxa. Perdóname sasinxa. Disculpt'apxitatawa. Ukatapï, nayru, aka 5:30. Sanxa, ay, perdóname, sanxa. Achikarti, perdóname, sanxa. Aka 11 de la noche ukasti, perdóname, sanxa. Ukatapï juchanakasa k'ipiqasinxa. Ukatapï nayaxa salvo ukhamatwa si. Jan ukasti, janich ukham parlañakayätxa. Jumasti taqi kun utjsamxa sasinpas sapxanpï jaqinakaxa. Ukatpï sanxa, janis kun utjixa, taqi kunasa nanakarux phuqt'apxarakitay. Ukatapï jiwasaxa, kunapachatixa uka aru chuymasan utjanixa, taqi kunpi churistanixa, abundancia uksa churistaniwa. Jumanakasti iyawsapxañamapï. Ukatapï sapa rato. Dios jupasti iyawsasinpï respondenixa. Taqpacha kunatsa, qharurusti, alwa tuqisti. Alwa tuqitxa jutamawa. Kunjamsa uka Tatitun arupaxa, jumanakaru riqueza churapxatamxa. Janiwa pastorunakarakiti, jan ukasti taqpachani, yaqhip cristianonakarusa. Salvación ukasti, Ukatapï aka Elena uksa tuqinakasti jupanakasti sarapxarakïnpï. Aka La Paz uksansti, Limanxa, wani walja utjixa aka La Paz kutpakranipï. Jilatanaka, janipin jumas Tatitumpixa tacaño uchasipxamti. Jan ukasti generoso ukhamapxamaya. Generoso ukhamapxamaya Tatitun arupampixa. Cómo Dios la ha bendecido a esa mujer. Mañana voy a testificar. Ukatapï Dios, Tatitux akhampi wakt'ayachasti, yuspagart'awañäniwa, aka oración uksa tuqitwa. Nayasti yuspagart'anipxaraksmawa, Tatitu, aka promesamp churasinsti, Dios celestial, evangelio ukasti, jumapï aka juchanakat sarixt'arakistaxa. Janiw aka juchanakasakxa perdonakistatixa. Aka evangelio ukasti, perdón del pecado sobre nuestra vida. Tatitupï kunsa churistanaxa. Ukatpï Dios Tatitu, aka pastor Marcelo ukasti, pastora. Aka pastor Marcelo ukasti, jupanakarusti, jilanakaparusti, jumas bendecirakimuwa. Aka palabra de Dios tuqisti. Walikpin churistaxa, ichhalu, porque sinxa Tatitun arumasti phuqantarakiniwa. Aka Tatitun arupasti, ichha arumansti, inas yaqhipanakaxa ustarakista. Aka Espíritu Santo ukasti, amparamampi ixat'atam kawkhat ustam ukaruxa. Jumapï sanador ukhamataxa. Jumapï uka recuperasta. Janiwa jumatakix kunasa ch'amakiti. Quñt'atätwa, jall ukhama. Aka wilam aksa tuqi. Yuspagar Tatitu. Aka jumay katuqarkimxa, aka taqpacha honrakunaka. Aka jumanxa mayt'anipxsmawa. Aka Jesucristo sutiparwa mayt'anipxsmaxa. Amén. Akakamaw jilatanaka, kullakanaka, yuspagara.